Roztōmili, posłuchejcie pogodki ô jesiynnym wietrze. Wiater fuko cały rok, ale na jesiyń jakosik inakszy. Aspōń sie ludziōm tak zdo. Jo już isto wiym, czymu tak je. Bo wiycie, roztōmili, jak je fest wiater na jor, w lecie abo w zimie, to se pogōni po polu, pomiedzy, strōmami potrzepie i możne porã listkōw, porã jabłek ściepie na ziym. No ale jak fuknie na jesiyń, to sie dziepro robi. Wszyjske zdrzałe jabłka lecōm z jabłōnki na miedze, a trzeba dować pozōr, coby człowiekowi niy strzaskały głowy, bo to naozajst fest boli. Tyn wiater szkubie strōmami, ściepuje ôrzechy, liści karkoszki, a aj całe gałynzie. Wieczōr sie gazda podziwo na plac. Ja, porã listkōw na ziymi, je porã listkōw na ziymi, a podziwo sie rano, no kruca na mol, liści naściepowanych je tela, że trzeba ich grabić do dzichty. Wszysko skyrs tego wiatru, co fuko na jesiyń. Przez dziyń to jeszcze pōł biedy, idzie go zdzierżeć, ale w nocy, jak buchnie do dwiyrzi, lebo do ôkna, to niy lza spać. Wszyscy dōma majōm nerwy, a niy poradzōm usnōńć, bo we strōmach tyn wiater tańcuje z gałynziami, targo z nich wszysko, potym ôbali wszyske mietły, smiatoki a krziwaki, co se ich starka nastawiała przi chałpie. No, sumeryja. Fest fuko, a potym chnet je cicho. A za chwilã zaś, jakby chcioł chałpã przestawić na miedze. Starzik prawili, że jak wiater ucichnie, a potym naroz buchnie z nienazdanio do ôkna, to sie na isto gdosik powiesiōł. Starka jeszcze prawili, że tyn wiater na jesiyń jak fuko, to wszyske złe moce wyganio na świat. Tōż lepszy w tyn czas zōstać dōma, a nigdzie daleko niy drepsić. Ale wiycie, tego wiatru trzeba, bo przeca choć duchoł całōm noc, to potym rano goździno sie podziwo, a na placu je cały tepich liści. Ale styknie kapkã pożdorać, a chnet sie kulajōm ôrzechy, co wiater strzepoł w nocy. Starka idzie se siednōńć na ławkã pod jabłōnkã, podziwo sie kole siebie, a na trowce leżōm jabłka, co iny lica nadstawiajōm, coby ich słōnko grzoło. Gazda tyż je rod, bo mo ściel, co go może dać krowōm miasto słōmy do chlywa. Iny młodo niewiasta je fest nasrano, bo furt musi mietłōm zamiatać liści przed chałpōm, a co ich zamiecie, to gdosik jak na złość ich zaś spadki jakōmsik mietłōm, co i niy widać, przed prōg chałpy spadki pozamiato. Tyn wiater na jesiyń musi być, bo inakszy by strōmy ściepowały liści a ôwoce do zimy, a przeca ône chcōm iś spać, a se spocznōńć, bo sie fest natropiły przez jor, a przez lato. Jeszcze porã dni. Jeszcze możne tydziyń, nojwyżyj dwa, myśli se gaździnka, a wszyske liści, ôrzechy a jabłka bydōm na ziymi. Jak bydziecie pić w zimie kōmpot z pieczek, lebo jeść ciastka na godnie świynta z ôrzechami, to se spōmnijcie na tyn wiater, co na jesiyń spać w nocy niy dowoł, a targoł wszysko ze strōmōw, jak jakisik podciep. Ale kieby niy było tego wiatru, to by gaździno we śniegu chledała ôrzechōw, a starka ze starzikiym by musieli trzepać jabłka, coby furt na strōmie wisiały, aby były na isto zmarzłe. Pōnbōczek wszyskim regiruje, niy starejcie sie. Ôn wiy, kiej na świat co puścić, tōż na jesiyń posyło wiater, co strōmy seblyko, coby mōgły iś spać na zimã, a rychtować sie zaś na jor.